Eesti Eso. Tere, head Eesti Eso kuulajad, vaatajad ja tere, Paavo Matsin. Tervist ja tänan kutsumast. Paavo, kas ma peaksin nimetama Pavel Graf on Masiiniks hoopis? Matsiini, võiks küll, jah. Täna võiks nimetada, see on päris keeruline, aga... ma mõtlen, et iga raamatuga, mis sa välja annad, see raamat, Paavo uus raamat Death Cafe, see siis läheb ka loosi vaatajate vahel, jätke siia video alla kommentaar, kes on teie Eesti lemmik kirjanik. Ja järgmine nädal aega pärast selle saate ilmumist loosime siis välja selle ühe raamatu. Signeeringu. Ja siin on Paavo Tempel sees, mis on ütleb lahkeks lugemiseks. No see on selline klassikaline asi, mida kirjutatakse juba kuskilt vabari käest. Mm-hmm. Eikka kirjanikud kirjutasid lahkeks tutvumiseks ka. Siis inimene ei saa nagu kurjalt hakata lugema. Ja selline seda head lugemist, et see on nagu just. Selle versiooni on ju siuke peenem kuju. Aga jah, rääkides nimest, et igakord kui sa raamatu kirjutad, et siis sa samal ajal kui sa raamatule pealkirja mõtled, siis sa mõtled ka endale pseudonüümi välja. Jah, et kunagi kui alustasin, siis esimene raamat oli, kirjutasin nagu nime all Dr. Schwarz, kuna ütleme, see tegeles väga tiipide alkeemia küsimustega, alkeemia 12 võtit. Aga iljem see kuidagi hakkas kujunema niimoodi, et järgmine teos oli sinine kaardivägi ja see, kuna tegevus toimub Lätis, siis oli suhteliselt loogiline, et tuleb panna Läti nimi Paavos Matsins. Paavos tähendab muideks paabulindu läti keeles, mulle pärast öeldi. Ma ei teanud seda nagu. Ja mis ta eesti keeles tähendab? Eesti keeles võt ei tea. No ta on nagu Paavo ikkagi nagu jah. Ja siis tuli juba Gogoli disko ja Paša Matsino ja siuke vene pärane ja, mm-hmm. ja lõpuks siis ka veel Kreitz Matsin, siis kui ma kirjutasin nagu raamatu Must päike, kus peategelane oli Kreitzwald ja tema Rastafaarist Kurg. Et siis ma mõtlesin, et panen Friedrich Reinhold Kreitz Matsin. See on hea selline kohaldatav nimi, et sellest saab teha igasse keelde, igast kultuurist mingisuguse tuletise nii-öelda. Jah, aga see viimane nimi nüüd on nagu kõige keerulisem, et see on Pavel Graf von Matsini. Et tegelikult see ei olegi nüüd võibolla nagu päris lambi nimi, päris nimi on Matsin, aga algselt on olnud see nimi Matson ja suguvõsas on pärimus, et tegelikult üks esisadest tuli Rootsist ja et ta oli ka aadlisoost ja kunagi ma tegin eksamit ühele keeleteaduse professorile ülikoolis. Tema ütles kohe selle nime kohta mulle umbes seda sama ja ütles, et see IN Matsin, et see on nagu vene mõju, et noh, suguvõsaal ja Lõuna-Eestist Räpina ja Võpsukandist, et see on just seal alles on see IN tulnud sinna. Nii et selles mõttes, ja noh, see Matsini viitab jah sellele, et üks esisades siis sattus ka Itaaliasse mingi kummalistel asjaludel ja teda nimetati seal siis Matsiiniks. Et see nimi on isegi nendest nimedest võibolla noh, kõige autentsem või? Kõige täpsem. No kõige täpsem jah, et ma just sellepärast nagu tundsin rõõmu, et ja noh, graf on ka tore olla. Seda küll, jah. Miks ma küsisin kuulajate käest, et kes on teie lemmik Eesti kirjanik, on selle tõttu, et siin on sinu raamatu tegelaste hulgas on kindlasti tuntud nimesid natuke siis remiksitud kujul, et käib siit läbi nii Tammsaare, Masing, Juhan Liiv, Peti Alver, kes seal veel oli, Luts. Ja Hemm on siis Hemingway. Ja Hemm on Hemingway, aga see on vist, kas tagakaanel ei ole seda öeldud, vist ei ole, jah. Vist ei olnud, jah. Aga mõtlesin... on nagu jah, siin rahvusvaheliselt teada ikkagi, et Hemm on nagu Hemingway. No pool raamatut jõudsin eile läbi lugeda, siis ma tutvusin nende sinu tegelastega, et kas sul on, siin raamatu kaanel oled sa hästi öelnud, et lapsepõlves sa tahtsid, et võibolla mitmed sellised kirjandustegelased koonduksid kuidagi ühe katusalle ja tegutseksid koos, et seda on sinu raamatutest kuidagi läbi kajanud ka, et on ajaloolised
tegelased, enamasti kirjandusmaastikuga seotud, et kas nüüd sa võtsid siis kõik Eesti enda lemmik kirjandustegelased ja panid nad ühte raamatusse kokku? No lapsepõlves vaata oli jah niimoodi, et see, et kui lugesid mingisuguse Carsoni läbi on ja siis noh tahtsid nagu järge on ja või. Mm-hmm. Oleks tahtnud veel selles maailmas olla või mingis Kalle Blomqvisti maailmas või alati tuli see kurb tunne nagu, sest ütleme, kui võtsid pärast seda mingisuguse nõukogude lasteraamatu kätte, siis see vaimne kukkumine oli no, nagu hirmu äratav. Et, ja siis ma tõesti ühe korra ma mõtlesin ka, et huvitav, et miks ei ole sellist raamatut, kus oleks nagu kõik need tegelased koos, ütleme, mingid käebikud ja pipid ja nii edasi ja Kalle Blomqvistid ja... Ja ma nagu ei saanud sest aru, ma mäletan seda tunnet, et ma nagu, see oli juba selline meta mõtlemine kirjandus üle, mingisugune, ma arvan, võisin olla võibolla, no ma arvan, mingi teine klass või, et lugeda juba oskusin. Ja siis mul see tunne või mõte tuli mul nüüd nagu ka ette, et võiks ju teha ühe teose, kus tegelased siis on koos sellised tegelased, kes ütleme muidu võibolla väga noh, koos ei olnud või. Kuigi nad on ka mõned ju ühel ajal nagu elanud ja mul on siin ka raamatul on selline moto Peeter Sauterilt. Ma sain selle Peeter Sauteri Facebooki lehekülje pealt. Ta midagi seal seletas ja see täpselt mulle sobis ja see on selline moto, et kas on juhtunud, et ühe seriaali tegelased hakkavad tegema tegusid teises? Kas Mickey Heer on Donaldiga valssi tantsinud? Holmes ja Mr. Marple Poirotga teed joonud, Pippi Carsoniga ringi lennanud. Peeter Sauter on niimoodi öelnud ja tegelikult ma siin nagu lõpetasin sitaadi ära, aga ta kirjutas siin järgmine lause tuli, ei ole. Seda ma ei hakkanud siia nagu ette panama. Et mul ikkagi nagu, et ma tõesti jah, panin ühte teosesse siis kokku. Algul ma mõtlesin, et ma kirjutan nagu Oskar Lutsust romaani, ja kuna... Noh, Luts oli ikkagi selline ikka väga väljapaistev autor minu arust ja ta oli ka selline, ma ise noh, kolisin ka Tartus, hakkasin seda romaani Tartus nagu kirjutama ja Luts oli selline ehe selline Tartu tüüp on ja igasuguseid mälestusi on tohutu palju Lutsu kohta, kuskil 1966 on ilmunud selline koguteos mälestusi Oskar Lutsust. Ja noh, see oli selline sula aeg ilmselt ja ühegi Eesti kirjaniku kohta ei ole rohkem nii ausaid mälestusi, et kui vaadata seal noh, taga neid erinevad inimesed siis kirjutavad mälestusi Lutsu kohta ja kui vaadata on tagant sisukorras pealkirju, siis see on täielik ulme, seal on sellised pealkirjad nagu mõned aanispitsid Lutsuga ja noh, üldiselt viidatakse tema siis sellisele väiksele napsutamisele Tartu linnaruumis, mille kohta liigub noh ka legende, mida seal raamatus võibolla ei ole. Aga et on tohutu palju lugusid igasuguseid Lutsu kohta tegelikult, et ta oli ikkagi noh, selline küllalt värvikas kuju, aga ma tean teda ka nagu teispidi, et ma, kuna ma olen nii, ütleme, retrolik või kuidas ma ütlen, arhailise liikumise liige nagu üliõppes korporatsiooni liige, kus ma käin pummeldamas. Ja seal, Luts oli meie korporatsioonis siis, see oli apteekrite korporatsioon algselt, farmatsioodid apteekrid nagu ja Luts oli apteeker oma erialalt. Ja noh, ega ta suur korporatsiooni härg nagu ei olnud tegelikult, aga on mõningid mälestusi ja need ei ole kuskil mujal avaldatud ka ainult korporatsiooni materjalides. Et kuidas ta käis vajas siis seal korporatsioonis Tartus, noh, ta oli noh, Eesti Vabariga juba tunnustatud kirjanik. Ja, aga temaga oli see lugu, et ta üldiselt, kui napsutas, siis läks kurjaks. On teada, kuidas juhtumid, kuidas ta seal rebasid kiusas ja rebased siis on sellised mustade teklite kandjad korporatsioonis, kes õllut ette toovad. Ja siis, et ütleme nii, et ta on isegi vastuoluline isik, on ju. Ja aga väga, väga, väga nagu värvikas. Huvitav, et Tartus siis Oskar Lutsu baar ei ole. See kuidagi sobiks selle jutu põhjal, mis sa räägid. Kuski seal Lutsu, kus see Lutsu majamuseum on ka Riia maantel, et seal tegelikult oli mingi paar küll, kus ta nagu seal käis ja nii ja mida siis kutsuti isegi Lutsu baariks samamoodi nagu Tallinnas kutsuti baari, kus kes Hardi Tiidus on ja Hardi Tiidus baariks või midagi sellest on ja muideks nad on ka korra elus kohtunud. Kaks suurt, ütleme, sellist legendaarsed kuju, siis Hardi Tiidus ja Oskar Luts, aga noh, see oli ilmselt selline, kuidas ma ütlen,
ikka suurvaimude kohtumine, kus väga jutte ei pidanud ajama, on, et välja kujunud isiksused on ju. Aga noh, Lutsust on jah, et see on eriti lõbusad lood tema 50. juubelist, mis oli siis 1937. Ja see on noh, näiteks üks lugu, kuidas, noh, eks ta oli, eks see auru algu aeg on ju, kuigi teda nagu, ütleme siis nagu takistati vahepeal seal. Aga noh, näiteks mingisugune aiandus ja mesinduse seltsi, mingisugune juht kinkis talle mingisuguse aianduse käsiraamatu. Või mesilaste pidamise käsiraamatu, siis Luts oli selle peale mitte öelnud aitäh, aga oli öelnud, et pisku sind mesilane. Aga tegelikult Luts oli värvikas kuju, ta oli aed seal Riia maantel kasvatas tubakat seal näiteks. See, mm-hmm. see on mul ka, täitsa kasvatas pärast sõda tubakat ja täitsa toimis see asi ja suitsetas seda ja algul kõik naersid, aga tegelikult oli see väga õige valik. Ja selle teose, nüüd see Def Cafe aluseks, mul oligi üks selline kummaline lause, Lutsul on siis päevikud, päris nagu enam vähem surmani, aga päevikud on siis 1944 kuni 52 on viimane päevik, see on noh, antud välja niisuguse teadusliku, ütleme siis teaduslikus formaadis kommenteeritult. Ja seal on üks viimasel leheküljel on üks väga huvitav fakt, et see on Lutsu päevik siis. Ja Luts, noh, kuidas ma ütlen, seda ütleb ühte asja, tal ei ole enam ambaid suus ja tervist ei ole ja näeb mingit tonte ja magab kindad käes ja külmetab oma majas on ja all on mingid üürilised ja noh, kõik on nagu, ütleme, halvasti. Aga järsku viimasel lehel on üks kummaline fakt, nagu tekst järsku elavneb ja tuleb hüüumärkida, ütleb, eile ostsin sõrmuse. Ja mind hakkas otsa lause huvitama. Ma pöördasin mõningad inimeste poole, kes siis Lutsuloomingat väga sügavalt tunnevad, näiteks nagu Aivar Kull Tartus ja kes on Lutsus ka monograafia kirjutanud. Mitte keegi ei tea sellest sõrmusest mitte midagi. Aga siis ma pöördusin kollektsionääride poole. Ja eriti kollektsionääride poole, kes siis koguvad apteekidega seotud esemeid ja muid asju. Ma arvan, et kuskilt sealt ikkagi võib mingi teade tulla. Ja tõepoolest, kuigi Lutsust on säilinud jube vähe neid esemeid, et vaatada, noh, see maja rüüstati seal ära ja pole neid eriti mingid autentsid esemeid. Seal ka majamuusiumis väga palju. Siis mul on täna kaasas ja ma võin sulle näidata, lahti ei tohi teha seda. See on see Lutsu sõrmus. Ongi nii. Ja ma sain kätte ühe kollektsionääri farmat, kes on ka farmaatsia ärimest tegelikult. Näite. Ei tohi seda käperdada. Aga see on friidist ja see on väga haruldane kummaline sõrmus ja seal peal on konnad. On, jah. Kaks konna, üksteise otsas. Jah, üksteise otsas isegi ütleme nii. Ja see ilus roheline, väga vana sõrmus, sees on ka mingid hieroglüfid. Nii et Luts sai siis mingi väga kummalise eseme, ütleme see enem surma endale. Ja ta oli väga rõõmus selle üle. Ja vaat see ese käivitas minu teose kirjutamise, et mul siis teoses on ka konnad on nagu olulisel kohal. Ja mingi kummalised konnad elavad inimeste põues ja ka konnasõrmused ja nii edasi, nii edasi. Oota, aga kus sa selle sõrmuse siis kätte said? Mingi kollektsionääri käest? Ja ma on laenatud, mina ei jõuaks seda osta. Ta arvas, et selle mingi müügiindiks oleks 30-40 000 nõmmes. Noh, ta on teilt hindamatu selles mõttes. On. Aga noh, täna on ta mul kaasas ja loodan, et ma päris kui Kopli randa sellega kõndima ei lähe täna, et olen Kadriorus, et kõik inimesed, kes tulevad esitlusele, saavad seda sõrmust igal juhul näha. Ja vot see köitis mind nagu, et keegi ei tea sellest midagi ja Luts ise on juba täitsa läbi omadega, aga siis saab mingi imeliku sõrmuse sõrme nagu, mis nagu korraks tõstab nagu rahvakirjaniku, ütleme, kuristikest kõrgustas. Ütleme niimoodi. Aga kust, mis see tsitaat oli, kas täna ostsin sõrmuse või täna sain sõrmuse? Ma võin sulle seda väga täpselt. Et ma mõtlen, et kas keegi huvitav kinkis või ta ise ostis? Ei, ta ostis selle. Aga ma aimasin, et see küsimus tuleb. Ja siin on materjal kaasas, viimane lehekülg. Ja siin on niimoodi. Räägib siin mingist veevärgist ja asjast. Ja see on tõesti viimane sissekanne, see on siis 5. oktoober
1952 pühapäeva hommikul. Siin kõrval on juba sellised suremise pildid, ütleme nii. Ja siin on täpselt nii, ah jaa, endale ostsin sõrmuse. Hea, et veel niigi läks ja vähemalt midagi sai tehtud. Näed, võid vaadata, võid kontrollida, vaata viimane lõik sealt alt. Aha. ja tõepoolest ma võtsin ka, et noh, Lutsu sõrmus. Ja järgmine lõik. Kuulsin inimes sõrmus, et vaata, need ikkagi on tead nagu mingid talismanidega ehted ja mingid tantsu inimesed kannavad on ja. Järgmine lõik muidugi tõmbab kohe tuju jälle nii alla, et järgmine lõik on siis, et tuju kaob jälle. All igavene lärm ja lapse kisa. Ja no see on põhiline. Ja võt, noh, kui seda nagu lugeda ka neid lutsumälestusi ja niimoodi, siis noh, ega see tulebki teatav kuju kokku, on ja, et mida ta sallib, mida ta ei salli. On ja ega kui mina tema nüüd Madridis üles äratsin nagu teoses, ta elab siis Madridis tänapäeval. Ega noh, ma kasutasin kõiki teadmise, mis ikkagi nagu absoluutselt nagu olid. On ja, lugesin kõik materjalid läbi. Ja noh, tõesti nüüd, ega ta on see sama inimene võibolla lihtsalt muutunud ümbruses on ja mingil kujul ja peab ise ka natuke muutuma. No näiteks ta satub seal teose alguses keetosse lava piesi. See keeto on täiesti olemas, see on täitsa Madridi kesklinnas. Ma jaoga ise satsin sinna kogemata, mõtlesin, et lõikan kesklinnast sellises hotelli nagu, Luts elabki samas hotellis, kus ka mina elasin Madridis, Hotel Nacional, see on sõike vana väga väärikas hotell, aga noh, seal vahepeal, selle hotelli ja keskne vahepeal on tegelikult nagu keto sisulis. No seda tänapäeval öeldakse, et see on sõike multikulti ja hästi tore koht, aga noh, kui sa sinna nagu jalutama lähed, siis ütleme niimoodi, et selle päris julmaks kätte, et näiteks teoses mõtlen ka, et Luts näeb seal seda surnud naist pingi peal. Ja ma tõesti nägin seda nagu, ma oleks enam vähem sinna pingi peal istunud ja siis ma vaatasin, et inimene on nagu naljakas asendis, väljas on 41 plus kraadi ja veepudel on tühi ja ta teelt on surnud nagu. No, kuumusesse ära surnud? Ma ei oska öelda, võibolla ka mingisse üledoosi, et see on selline rajoon, kus ka ütleme, tegeldakse jumal teeb millega nagu. Nii et no selles mõttes küll, et või no näiteks see Lutsule meeldib vermut on ja ma mõtlesin ka, mida ta seal joob on ja et muidu ta käis voogeli kõrtsis või voogeli restoranis, see asus nagu seal, kus on praegu Piragovi mägi, ütleme selle koha peal. Ja noh, seda enam pole nagu või ei olnud ka pärast sõda, on ju. Et see Tartu kõik muutus tegelikult tema elu jooksul ka näiteks, et kui käisid need suure pommitamised ära, siis Luts öökorra eksis Toomemaale minnes ära, et see on mingi absurd täiesti, kuigi ta käis nagu igapäev seal enam seal voogili restoranis on. Kas see restoran võis olla seal, mis see suur pubi seal selle Pirogovi mäe seal kõrval on? Ei, ta oli täitsa Pirogovi mäel vaata, seal olid majad, mis läksid noh, teise maailmas või pommitamisega, see oli maju täis nagu ja seal oli üks suur maja, kus oli vist kino ja siis oli voogili restoran, see suur silt. Ja Luts läks alati õue pealt sisse, ta ei läinud nagu tänavalt. Ja ta oli siis oma jope seal on. Läbi köögi. Enam-vähem läbi köögi, jah. Just. Nii nagu, aga noh, et ma mõtlesin ka, et noh, vaata, mida ta joob seal Madridis, et noh, panime vermut on. Vermut on siis ka põhijook on, ta on hea külm on, odav on. Ja päris ohtlik jook, et ega noh, vermutid võid kulistada, noh, suht nagu limonaadi on ja nagu mul endalgi juhtus on ja väljas on 41 kraadis, lähed välja, saad aru, et mingi föön käib on ja et noh, selles mõttes kõik need, kas sa seda tead, kas Luts siis kirjutas ka täispeaga või? Ei usu hästi või vähemalt noh, ma nagu ei usuta mingid pikkideks seal või ta kirjutas minu arust, kui ma õigesti mäletan hästi vara hommikuti. Et ta kirjutas nagu vara hommikul ära asja ja siis läks noh, linna peale laiema. Mul tuli praegu meelde, ma kuulasin kunagi selle Stephen Kingi mingisugust ka autobiograafilist teost ja siis see film või noh, raamat siis see Carrie, kus sellele kindlasti paljud on näinud, kus tüdrukule seal lõpu mingisugusel aktusel kallatakse sea võrd pähe. Et Stephen King ütles, et ta ei mäleta selle raamatu kirjutamisest mitte muffigi, et ta oli niivõrd täis, aga see oli ta esimene raamat vist, millega ta saavutus sellise noh, ikkagi üle ameerikalise edu. See on huvitav, sest King on ka kirjutanud ühe pärisea raamatu nagu, noh, kuidas kirjutada.
Ja võt see raamat oligi, mis ma, ma kuulasin seda audioraamatuna, siis ta nagu kirjeldas oma kirjutamisprotsessi. Okay. Ma olen seda lugenud kunagi, aga ma seda ei mäletata niimoodi. Ta ütles, et ta ei mäletanud selle raamatu kirjutamist mitte midagi. See on hea, jah. Et ta olevad kogu aeg õlut joonud ja tohutult suitsu siis ka teinud kirjutades. Ei, no, mina tegelikult satsin sinna Hispaaniasse tänu selle, et mul ilmus see Google Disco Hispaania keeles 2 aastat tagasi. Ja oli suur festival ja suur siis esitlus, aga see ei ole mitte seal vaata, kus need põhiliselt need eestlased ja kriminaalid ja kõik müravad seal lõunakaldal, on ju, millest on seriaalid on ju, ja mis need linnad on seal need. Marbella ja just. Aga mina läksin üles Biscaya lahe äärde. Ja seal on sellised vanad linnad, väga lahedad, seal on vaat see palverännude läheb sealt see, Santiago de Compostela. Ja ma olin sellised linnas nagu Aviles ja teine oli siis Gijón, noh kirjutatakse Gijón nagu, aga äeldatakse Gijón nagu. Ja mul oli see nagu esitused asjad, aga jäi noh 3-4 päeva vaba aega ja ma läksin Madriidi, noh veel seda nagu veetma, aga seal üleval on alati jahe, seal on sõike 20 kraadi. Ja aga mujal oli kuuma laine totaalne mingi üle 40. Ja noh, tegelikult läheb nüüd ju veel kuumemaks seal all, kus need eestlased kõik kallid maju ostavad. Ja tegelikult seal on juba hakkanud mingi liikumine, see on üles, ma saan aru. Kuigi seal on sademed ja, aga seal on kogu aeg nagu jahe. Mm-hmm. Et siis, kui all on 40, seal üleval on noh, 20. Et seal on väga nagu okei. Eesti suvi ikkagi. Ja lõpuks Luts koos Peeti Alvariga lähevadki sinna üles. Mm-hmm. Nendesse linnadesse on ju. Aga ütleme, et kuidas sa need teised tegelased välja valisid, et kui sul alguses oli plaanis, oligi Lutsule pigem keskenduda ja sa tema kohta uurisid, et mis hetkel sa siis mõtlesid, et paneks sinna Tammsaared ja muud tegelased ka sisse? No just jah, et vaata, et ma sain ühel hetkel ikkagi aru, et ainult Lutsust nagu noh, põhimõtteliselt võib selle ära venitada, sest tuleb see igav raamat või mitte igav, aga noh, ütleme, et võiks teha nagu lühemalt, et päris romaan võibolla ei oleks nagu. Sest noh, need naljakad juhtumised on nagu üldteadad, et Tartus üks vanema rahvahulgas on ja kõik need, kuidas ta seal oma pudelid kuskile kuju sisse peitis ja ega siis muid trikke tegi on ja. Aga ühel hetkel ma siis mõtlesin, et võtaks nagu ikkagi neid veel, et nad on nagu, ongi nagu emigrandid. Nad ongi nagu, aga siin ka rahvas praegu mõtleb, on ju, et minna või mitte minna või on ju, või no ütleme, ja, kelle nagu rohkem raha on, no, ta ju võib vabalt osta endale majakese kuskile sinna Marbellasse on ju. Mm-hmm. Aga siis ma mõtlesin, et paneks siis veel neid, teeks veel mingid emigrante, et kogu see emigrantuse teema on ka nagu huvitav, on ja. Et ütleme, kui mida arvaks Tammsaare näiteks on ja sellest, kui Eesti rahvas on nagu, noh, on emigrandid, on ja. Noh, Tammsaare ütleme nii, et suuri õigel ajal ära on ja, ennem kui venelased tulid, on ja. Aga ja siis, noh, kuna ma Tammsaare ise nagu võibolla tunnen neist kirjanikest ilmselt kõige paremini, kuna ma pärast ülikooli paar aastat töötasin, siis Tammsaare muuseumis olin algul vanemteadur ja pärast peavara hoidja. Ja mind valmistati teelt ette juhtima Tammsaare muuseumit. See oli selline vanakooli direktor, kes oli selle muuseumiga loonud, Elem Treier. Ja ta noh, kogu aeg rääkis mulle, ütleme, ta oli nagu tohutute teadmistega, ainu, tundis seal perekonnalugu ja kõik isiklik asju ja noh, lõpuni kõike. Ja ta kogu aeg igapäev rääkis mulle midagi ja valmistas mind nagu ette. Tuleb uus siuke kikilipsuga mees on ju. Ja sellepärast noh, mul neid teadmisi oli ja mul neid, ma olen kunagi kuskil kasutanud pärast seda, et see töötamise aeg ikka lühikseks, ma nagu läksin ikka õppejuks ja ei jäänud muuseumisse. Ja sellepärast ma tahtsin nagu ära kasutada neid. Et seda Tammsaare loomine, noh, panin Tammsaare siis Pariisi, koos Peeti Alveriga, te elavad Ladina kvartalis ja seal on kohe selle kabeli, selle ees on kohe, on siis ka Ladina kvartali selline plats on seal, kus on see kabel, kus see kardinal Richelieu haud on ja. Ja nad võt selles kandis, nad, ma panin ta teed samasse korterisse, kus elas siis Hemingway. Aha. Oma Pariisi perioodil. Ja see aadress on ka seal peatükki alguses täiesti olemas, et see, kes seda Hemingway aadressi teab. Ja siis ma panin juba ka Hemingway sinna. Mm-hmm. Et see tundus kuidagi nagu loomulik, et mingi tüüp, kes kogu aeg
veab sind kuskile jooma või kalale või mingi entusiastlik kuju on ja samas ka ohib ja ähib on ju. Et hea raamat on ikka vaata alati see, kus on nagu vähemalt kaks keskset tegelast. Vaata nagu näiteks Sherlock Holmes ja Dr. Watson ja. Ja see on tõesti huvitav, jah? Sest see on, ma ei teaks. Kõik... Mingi Sancho Pancha ja Don Quixote ja. Nad peavad ju, keegi peab nagu ju, ütleme, nagu reflekteerima või peegeldama või vastu vaidlema või. Mm-hmm. Et see on selline vana noh, võte tegelikult. Ikkagi. No põhimõtteliselt on see ju nagu see podcasti tegemine, et kui ma siin üksi räägiks, oleks igav, on ju, et on vaja ikkagi teist poolt ka. Et see on jah, selline vana võte, on ju. Ja teiselt poolt siis ma panin talle kõrvale siis Petti Alveri, aga minu Petti Alver, noh, ma ütlen ausalt, et võibolla Petti Alver oli see isik, keda ma nendest isikudest kõige vähem nagu tundsin, või? Aga mulle meeldib tohutult üks Petti Alveri teos ja see on Lugu valgest varesest. 1931 ilmus selline poeem. Ja seda on teinud igasugused lavakunstikateedri need õpilased ja see on üks kummaline lugu muideks ühest kentsakast tüdrukust, kes elab Tartus nagu, ta on nagu värsi vormis. Ja seal näiteks kasutatakse esimest korda Eesti keeles sõna tändi näiteks. Mm. Ja ta on siis väga läänelik nagu. Ta kogu aeg korrutab seal, et ja noh, võt, seda poemi ma ka kasutasin mingil kujul. Ja ta kogu aeg see Petti Alver seal ka selles oma poemis siis kasutab sellised väljendid nagu Berliinist vaibad, Türgist tubak, Madridist vermud, kingad prahast ja mingid väga kummalise väljendid, mis mulle nagu kõlksusid väga hästi jällegi Lutsuga kokku ja kõige sellega. Ja mina tegin ta nagu Petti just selliseks, nagu ta võibolla seal 31 võis olla, et vanade piltide peal ta on selline nagu mingi vamp naine või. Vaad, ma löön praegu sisse, on ju. Tal oli siuke tohutu igatsus selle lääne ja võõramaise vastu siis. No absoluutselt, on ju. Ja aga kui olen sisse nagu Petti Alver, on ju, vaatame, mis pilt tuleb. Vaatunud kõlab. Ah, õigus. Mul on see hääletu peal. Üks hetk. Aga noh, selles mõttes küll, et no Petti Alveri osa sa panid ka just kui poeemina siia kirja või teissuguses ja, siis. Jaa, ma kirjutasin siis tema osa nagu vaba värsis. Aine. Kuigi tema ise arvastas seal päris palju ka riimilist ja kõike, aga, mm-hmm. aga jah, et võtta, see Petti kuju on pigem nagu selline, nagu võibolla oligi 1931 või mingite piltide peal, ma kohe löön ta sisse siia, oli ta tõesti selline sihuke vamp naine üleni mustas mingis nahas ja no siin kõigepealt oli sihuke vanema põlve foto mul praegu ette, aga vaad, oh, ma näitan sulle, opsti, sihuke meeste lipsuga ja ikkagi nagu väga niuke, kuidas ma ütlen? Äri naine. No ma ei tea, kas ta äri naine, aga noh, pigem niuke päris... Ja täitsa ilus naine. No väga, väga ilus naine ja tark naine. Ja võt just selline vamp, või ma mõtlesin ka, et mida ta seal Pariisis võiks nagu tegema hakata. Et ta on fotomodell seal. Ja siis tal on hästi palju selliseid lääneliku sõnu ja kasutab ja armub ühte türklasesse, kes peab siis tubakapoodi see samal Ladina kvartali platsi peal. Ja lõpuks läheb siis ka türklase ja Tammsaare vahel kergeks, ütleme siis madinaks. Seal on jah kerge selline armu kolmnurk, et vaene Tammsaare ainult seal söödab ja joodab petit, aga see on hoopis türklasesse armunud. Ei no jah, aga vaata, ongi ias romaanis peab ikka olema alati ka mingi armastuse lugu. No kindlasti peab. See ikka vaata kas või mingid meistrid Margaritat või kõik muu võib olla, aga Bulgaka või kas või, aga just mingi sunne kummaline armastuslugu nagu peab olema. Kus üles ütlen kohe ära, mulle meeldib ka väga see uus vene meister Margarita, mis siin kuu aega tagasi tuli välja. Mis asi? Sari või? Ei, film. Ah, film. Uus on tehtud. Väga hea. Ei olegi näinud. Annan soovid kuulajatele. Aha. Vaadake seda, see on väga hea asi. Kuigi nalja seal üldse ei ole. Aga tegevus toimub nagu düstoopia tulevikus ja mingi špeeri tehtud Moskva nagu.
mis põleb kogu aeg ja sakslane mängib kuradit. Mm. Very good. Kusjuures no, meister ja Margarita on mul vist, ma ei tea, kui ma peaks mingi lemmik raamatu valima, siis ilmselt see oleks. No, mul on ilmselt ka, ma arvan. Ja. Et noh, sellele ma muidugi sinu raamatut lugedes mõtlesin ja siin on võibolla mingisuguseid paraleele on ju, et kes see Krahv siis on, kes need Peti Alverid ja Tammsaared ja Lutsud kõik ellu äratab, et see on ikkagi vanakurat ise ju. Ei, seal selleks vanakurad, et ikka ei ole. Ma päris nagu selleks Bulgakovit seal panema ei hakkanud, et aga ütleme niimoodi, et nad on, see jääbki nagu lõpus lahtiseks või ma ei tahagi lugejale ette ära öelda, et kas need on, tegelikult lõpus ta saab tõe teada, kes nad tegelikult olid need kujud ja kas nad olid üldse, ütleme, siis need Eesti suured klassikud, ka siis Juhan Liiv on ju. Et tegelikult seal jääb igasugused võimalused, et nad on nukud või jumal teab, kes nad on mingid zombid või see tuleb alles lõpus nagu see õige vastus välja. Aga Prahas on nah õukond, kes sellega siis on mingil kujul hakkanud tegelema ja nad peavad neid lätikirjanikeks on ju. ja seal on ka siis keiser Rudolf teine on ju, kes isiklikult käib neid vaatamas. Seal on üles äratatud ridamisi kirjanike siis Balzakid ja Pushkinid ja no näiteks ka Juhan Liiv on ja, aga Juhan Liiv noh, ütleme soovis siis Vene poole ja ta on Peterburis kommunaalkorteris ja noh, mis on hästi tore, seda raamatut tehes oli kirjutada näiteks Juhan Liivi stiilis luuletusi, et Juhan Liiv elab seal usbekkidega ühes kommunaalkorteris on ja tänapäeval siis ja suhtleb seal usbekkidega, sööb usbekkide toite ja noh, ma pidin konstrueerima siis ja suurema rõõmuga tegin seda, lugesin nagu Liivi luuletusi on ja neid on jube palju ja seda jube palju tegelikult niisugused päris, noh, mitte midagi ütlevad luuletusi tegelikult, olgem ausad on ja noh, vahest on niisugused nagu vägevad luuletused ja siis konstrueerisin Juhan Liivi luuletusi, mida ta võiks kirjutada 2024, on ja, kus on usbekki mõjud on ja, taustaks on Peterburg. Ütleme, see on nagu see on väga lõbus, et ma võin isegi ehk näiteks lugeda ühe luuletuse, selle Liivi luuletuse. Et Liiv luuletab seal kogu aeg, on ja. Nii. Kuu sirbid teine teise pidi rahulikult magavad. Oh linna küürakat, kus must ohvitser keerab üles oma nukke. Must ohvitser musta hommikumantliga, mida vanaema kandis, keset surematuid lilli Buharas. Nii ka lõppev suvi, täna šašlõkk viimane. Hea on keldribaaris juua, hea pilaf ja halb plof. Oh sa unustatu õue, üle kahvatunud pesu hõljub suitsuke, tume sinu sügis. Hüljat lapsuke, sillal patrullike, mina aga vargsi istun Samarkandi vaibal, olen pontsik meega, granaatõuna siirup, nii hea näha seda kõike mu rahu silmale. Ja tõdeme noh, kui ma olin nagu paar päeva lugenud Liivi luuletusi, siis ma põhimõtteliselt sain aru, noh, kuidas ta ikkagi kirjutab. Hakkasid mõtlema nagu Liiv? No ma hakkasin mõtlema jah, et ja tuli panna mingid elemente kokku ja see oli nagu väga lõbus, et need hakkasid nagu minu jaoks nagu täiesti elama, need luuletused või. Tega ma nagu pole varem eriti luuletajan esinenud, kunagi 90 alguses võibolla, aga nüüd ma olen jälle mõelnud, et ma see aasta võibolla kirjutangi luulekogu hoopis. Hakkan poeediks. No hakka, keegi keela. Tartu poetide linn. No muidugi. Kaua sul raamatu kirjutamisel aega läks? Konkreetselt aega ikka, no eks ikka venis nagu. Et mingi osa ma kirjutasin kohe ka sealt Madridist tagasi tulles selle Lutsu osa ja. Aga no eks ikka mingi lõpuks 2 aastat võibolla läks, aga no see ei ole selline igapäev kirjutamine. Et siis ma võtsin jälle järgmise autori ette on ja. Noh, üks autor näiteks on see Uku Maasing, kes elab Berliinis on ju. Ja ma satsin Berliini paar aastat tagasi, vaatko oli see suur korona ja kõik oli tühi. Ja Berliin oli ka täiesti tühi ja mul tuli mingi imelik kutse, et tehakse mingi düstoopia kirjanduse mingi arutelu, nüüd ka laudkond, Poola instituut Berliinis korraldus. Ja noh, ma otsustasin, no mis siis, et see korona, et ikkagi lähen on ju. Ja Berliin oli täitsa tühi, mingid maskides, seal oli kohustuslik mingisugune päris karm mask minu arust.
ja viimasel hetkel jäi, kui ma sinna kohale jõudsin, jäid need korraldajad Poola instituut kõik koroonasse. Nii et see korraldati hoopis Hispaania instituudis. Ja see on täiesti sürreaalne õhtu, tähendab mingis uduses tühjas linnas, november oli vist. Ja kui ma nagu tagantjärele mõtlesin, mis mul see Berliinist eriti meelde jäi, siis oli üks raudtejaam, kui see kesklinnas, kus ma seal Poola instituuti läksin, või Hispaania instituuti. Selle nimi oli Hackerscher Markt, seal on selline suur jaam, see rong läheb, see on kohe pärast seda pea raudtejaama nagu, siis nagu ida poole. Ja seal on selline, see rong seda vaatane selliste kõrgel nagu silla peal on ja silla alla on ehitatud igasugused söögikohad. Ja kui ma seda Hackerscher Marktit nagu maha tulin sellest sõiduvahendist ja tulin treppidest alla ja oli juba õhtu pime. Ja seal on muidu mingi sugune imelik tõike pitsa või mingi välitoole hästi palju ja niuke. Ja ühe korra ma näen, vaatan, et rohi liigub nagu, see rott ja täiskõik. Et kogu see Hackerscher Markti väljak, seal valitsesid rotid nagu. Ja ma käisin neid mitu päeva vaatamas seal veel. See oli nagu täielikult tuusad seal tähendab. Mm-hmm. Ja siis ma nägin ka seal ühte, seal oli üks ikka kodutu, ta oli küll üleni sellises nagu hipsteri vormis, nagu mingi halti riietes nagu. Ja siis ma mõtlesin huvitav, et kuidas ta nagu need rotid võivad ta nagu nina ära süüa seal. Mm-hmm. Ja siis ma sain aru, et ja siis ma mõtlesin nagu Berliin, kes võiksin küll olla. Ja siis ma mõtlesin, et see on Uku Masin, kes võibolla vihkab Berliini nagu või sakslase. Ja magamiskotiga, keset tänavat. Ja ta elabki magamiskotis, kuna ta ei allu graafile ja keisrile ja nii edasi. Ja küll tahetakse tal anda paremaid elamiskohti, aga ta siis ikkagi valib just nimelt selle rottidega täidetud Hackerscher Markti. Ja käib ka kohalikes baarides, et ma olen alati olnud ka niisugune baaride huviline ja baarid on alati täpselt kirjeldatud ja päris palju baare muidugi enam ei olegi nagu, mida ma olen kirjeldanud raamatutes, nad on päris täpselt tegelikult kirjas. Ja Berliinist Masing käib siis koos Hemingwayga Kainsbury ööklubis. See on lääne pool. See on väga lahe koht, see on selline, ei oskagi seda päris täpselt kirjeldada, mis on kõik toimub, aga ütleme nii, et seal nagu särki seljas ei ole nagu kogu aeg. Ja šampanja maksab 160 euri ja ütleme nii, et olen seal ise käinud ja väga super koht ja Kainsbury muss mängib vähemalt õhtu algupoole peal ja isegi mingid kummalise esemeid vist on seal kuskil seina peal ja väga šik koht nagu ja väga kallis koht ja võt, siis ta võtab sinna roti kaasa ja käivad Hemingwayga seal. Kumb sul enne raamatusse tekis, kas Graf või Hemingway? Sest Hemingway on just kui selline graafi ja siis surnud kirjanike vahemees. Ma pärast mõtsin ka, et võibolla neid on liiga palju neid vahemehi. Aga ma selle graafi ikkagi jätsin, et selle graafi, ikkagi see on õukond, et õukonnas peabki olema selliseid kuppjaid. Ja mul on selle keiser on Rudolf teine, et temal olidki teie Tšehhi soost kuppjad, kes käsutsid igasugused laboratooriume ja muid asju. Üks tegevuskoht on seal Fausti maja, mis on praegu ka Prahas. Tänapäeval on seal kiirabi jaam, aga seal siis tehti katseid, tegi kaks sellist alkeemikut, siis renessansi lõpus nagu, nad olid ka Rudolf Eugon alkeemikud tegelt. John Dee ja Edward Kelly, nad tulid Inglismaalt, olid nagu sellised rahvusvahelised superstaarid tegelikult. No nagu mingi Rolling Stones saabus nagu Prahas, ütleme. No absoluutselt sama kuulsad tüübid omas ajas nagu. Ja nad tegid sellised katseid ja seal nende kirjanike või nukkudega või seotud saladustes on siis oma osa selle John Dee sellisel mingil maagilisel pulbril nagu võibolla kuidas on need isikud nagu üles äratatud või ja selles mõttes see õukond jah, aga graafi üheks selliseks mõtsin, et ma lugesin ühte raamatu, ma ei ole küll nii, ütleme, tohutu palju temast ei tea võibolla, aga on üks selline kolgagraf, Erik Stenbock, ta elas 1860 kuni 1895, hästi lühidalt, ja oli selline super tändi, tähendab, ta tegelikult sündis Inglismaal ja aga ta sai ühel hetkel tohutu päranduse.
tähendab, tema maa omandus oli üks Eesti suuremaid ja ka Kolga mõis siis kuulus talle. Ja kuigi ta seal palju ei käinud, aga ta oli väga tähelepanuväärne tändi, tähendab, ta riietus väga kummaliselt. See on üks kuulus lugu, kuidas tal käis Londonis külas Oscar Wilde muideks. Ja ta nagu Wilde tootud vist austas salajas on ja. Ja siis Wilde oli sisse tulnud tühja tuppa, aga ta tuba oli väga kummaline, mingi budistlikud, mingisugused skulptuurid, asjad seal, mingi viiruk põhes. Ja Wilde võttis tähendab suitsule tuld nagu selle mingisugusest altari pealt. Ja siis see Stenbock tuli sisse ja minestas, et see oli nende kohtamine nagu. Aga ta käis väga huvitavalt riiete, kes ta oli kogu mingi madu ja tema oli ka näiteks Kärn Konpõues on ja. Et ta oli selline ultra dandy, ütleme, kes saabus sinna Kolka aine ja kui mingi naabermõisnik algul tahtis oma tütart alla anda, tuli tütrega küll, aga kui nagu vaatas riietust ja kõike siis ja mingi pärdik oli tal kogu aeg, teoses on ka pärdik aine, siis ta ütles, et siin vist ei ole nagu tütreke midagi suurt teha. Hea tüüp, kui tal on maod ja pärdikud on nii-öelda aksessuaaridena lihtsalt... Rõivastuse osa põhimõtteliselt. Tartust oli kunagi teinud seda, et ta oli ära ostnud nagu kõik õhupallid ja pannud neile mingid imelikud armastuskirjad külge ja lastnud nad kõik õhku ja sest oli tulnud palju pahandust. ta oli ulme kuju. No täiesti üli tändi, kes siis seal mingi hetk oli Kolgas on ja suri hästi noorelt on ja väga lahedad ka need tubade kirjeldused ja asjad, igast moonivärvi tapeedid ja mingisugused... kilpkonnad ja ultra tüüp, absoluutne respekt. Mina võin öelda, minu jaoks suureks eeskujuks on Stanislas Erik Stenbock. Nii et, see on nagu see graf on. Vaata, et ma kirjutasin nagu mõnuga. Kõik, keda ma tahtsin kujutada, kes nagu väärivad minu arust niisugust kujutamist on ja ma ka kujutsin, ütleme nii. Ma korra hüppan kõrvale rääkides baaridest, siis nüüd mulle tuli meelde, et Tartus oli ju Savoodi asemel tekkis Kongo Tango. Mis sellest baar siis sinu teose järgi nimetatud? Mis sellest saanud on? Kongo Tango töötas väga edukalt, terve aasta tegelikult. Aga ta tehti liiga korralikult ja selle tehti ka tohutu köök ja kõik asjad nagu. Seda ei olnud Savoodis, oli mingi, Savoodis oli mingi peldik, ütleme niimoodi välja tegelikult. See, Savoodis oli peldik, pelmeenid ja free karti. Aga seal tehti tohutu remont ja tohutu köök ja aga rahvas ikkagi ei tuld sinna väga sööma vaata, et polnud nagu harjutud ja restoranipidajad Tartus muideks ütlevad, et igaselt ma ei tea, kus küll Muuga tänava kandist või kus on nagu rüüte tänavast taha poole vaata, botaanika ja poole, siis sinna ei ole mõte, et suurt midagi teha, sest seal ei käida ja see on tõsi tegelikult ja need Kongod on ka omanikud vaata, ei tahtnud teha mingisugust joomavurkast. Aga see on jooma urka koht natuke. Sinna enam süüa lähe, otsima ei lähe. Jah, see kuidagi nagu ei ole päris see. Ja siis tehti ka see müle sinna taha. Eks see tõmbas ka mingi hulga. See oli see päris botaanika ja taha, mis on ka tänaseks hingusel võinud. Ja see tõmbas mingi osa ilmselt publikut võibolla ära. Aga Kongo Tango oli väga lahe koht, ma ei teaks. See toimusid igasid kultuuriõhtud ja ma isegi käisin paar korda seal mingi ühekorra käsnapu surmauurijaga vestlemas ja ta oli tegelikult väga hea köögiga ja niimoodi, et ta oli väga lahe koht. Liiga korralikult tehtud. Kongo Tango suur silt on mul praegu suures toas, see mis oli maja peal nagu. Ma arvan, et ta oli liiga korralikult tehtud, sest nüüd on seal mingi selline, ma ei tea, koht, mille nimi on baar ilmselt, mitte midagi muud. Ja ma illuti lugesin mingisugust pealkirja, ma ise neid tüüpe ei tea, aga naiivi omanikud või pidajad siis panid vist ka naiivi kinni ja siis seal pealkirjas oligi, et üks neist on kogu selles baarinduses ja asutuse pidamises nagu nii pettunud, et tema enam selle valdkonnaga elus tegutseda ei kavatse. No jah, vaevalt end nagu tühjaks jäävad, see naiiv on mulle ka olnud sõike, mõnikord päeval lähed on, suvel on see ikka lemmik koht vaata, et sa saad istuda niigu voolava vee kõrval, see on ikka super koht. Või isegi peal, sest ta oli... Või isegi peal, jah. No eks mingi kui jah, need kohad vahetuvad ja ka kaovad, ma just võtsin Ermi ühest näitusest osa, kirjutasin tekstid, väga hea näitus on seal Ermis praegu see Eesti ööelu. Just avati. Ja ma kirjutasin just nendest kadunud baaridest siis.
ümarlauapaaris, mis on praegu müüa. Ja seda, kus juures mei Seinsaar saatis mulle üks päev selle, 70,000 vist. Selle kinnisvara KV, selle lingi, et näed, et osta ära. Või mina saatsin talle või ma ei mäleta, kumbu pidi see oli. Siis Sodiak, mis oli aparaadi tehas all, mis oli ka nagu mingi kummaline nööp, millele õmmeldi nagu ühel hetkel uus kuub ümber või. Aga mis nagu püsis täpselt samasugusena on. Ja mis oli 90 tuntud krimikoht ja seal on väga lahedad mosaiigid ahvidega olid seal seinte peal. Ja siis Urve, no ja need on mõlemad kadunud. Ja noh, näiteks uus tõusev koht on Urve kohvik, mis on Puieste tänaval. See on endine nõukogude ofitseride klubi, seal on mingid sambad ja palustraadid ja. Ja saab süüa päevapraadi ja seda ja nüüd ma enam Tartus elan seda ma veel tean paar juba niukste underground palli ja niukste ja siis neljas koht mis huugab hästi aga milles ma kirjutasin oli The Dolli õllepaar mis on väga hea asub seal Parklaid The Dolli ausamba juures keegi seda ei tea sest on maal täiesti hull koht nagu aga väga lahe koht on ja aga no see raamat on nime ka et ma ütleks et see on üks aga kujundus nime ka et on Def Cafe see on väike punkt on taga et ja ma tahtsin ka küsida et miks see punkt on see kujundus võtte ta lõhutab seda lõplikust ja noh tegelikult Def Cafe on ju see surma kohvik vä et see on see liikumine üle maailma vaata et inimesed tulevad nagu ja arutavad kooki ja kohvijuues oma surma üle See on selline kummaline liikumine, see on Eestis ka mõidaks. Vaatsin, et Muhu, noh, googeldsin väga, vaatsin Muhu saarel Def Cafe, mingisugune. Ongi nii. Ja noh, kui pensionärid, kes hakkavad surema, neil on hirm, on ja tulevad kokku ja arutlevad selle üle. Noh, eks seda vanad inimesed on nagu, teinud ilma kohvikuta ka alati, on, et kuhu maetud saab ja kuidagi stressi maha võtta. Ja. Aga noh, ta on selline tore katusmõiste. See on nagu see ju, kas oli see vennaskonna või sõpruse kujeste laul, et maailma lõpus on kohvik, kus kunagi kohtu. See on väga video ka veel, see on see New Yorki, kas see on New Yorki see Eesti majas, käib tants. Aga miks sa otsustasid panna siis, et on selles mõttes katusmõiste, aga miks sa inglise keelest otsustasid panna? Et ta ei kõla kuidagi eesti keeles hästi surmakohvik. Noh, kuidagi jah, nagu see surmakohvik on Aga nüüd, kui läheb, ütleme, raamatu poodi, läheb tädi Maali, see, kes käib seal kohvikus arutamas oma sõbrannadega surma üle. Noh, ta vaatab võõra pärane nimi. No, see müüb, vaata. See müüb, või? No, ikka müüb, ja. Ikka. Jugend on ja jugend kujundus ja ingliskeelne pealkiri ja ütleme, Itaalia graf on kirjutanud. On ja. No, mida veel osta on ja kes veel teab suremise peen kunsti, ütleme nii. Ei noh, aga mida ta saab head lugemiselt ju, mida Tamsar arvab surmast on ju. Ja muidiks, noh, see on huvitav, vaata, ega need tegelesed seal ka ju osad, ma ei taha kõik ära rääkida, aga nii-öelda surevad on ju. Ja maasingud külastab üks lõvi seal Berliinis ja see on nüüd küll täielik jälle sõike profetlik ette juhtumine. Et kui ma seda kirjutasin, siis ma olin just Berliini osa juures ja tuli uudis, ma vahest loen Saksa ajalehti netist, ja tuli uudis, et Berliin kõik laste ajad, putkad, kõik suletakse, kuna linnas liigub lõvi. Siuk uudis tuli lihtsalt nagu õhtupoole. Ja mingi videolõik oli ja lõvi oli kuskilt sealt eeslinnadest. Arvati, et mingi türklase aiast, noh, kes vaata, idamaalased peavad, võibolla on üks võimsed loomi tahavad nagu näidata, et nad on kuningad, on ju. Ja oli näinud nagu liikvel eelmiselt, on ju. Ja mingi 3000 jahimeest ja politseiniku püüdsid seda 2 nädalat, oli see põhiuudis nagu Berliinis, on ju. Kui lõpuks tuli välja, et see ikkagi tähendab, võibolla oli metsiga. Ja siis ka see videolõik nagu oli võetud juba, noh, analüüsitud, on ju, ja tuli välja, et see oli ikka mingi fake nagu, on ju, ja asi laguneb ära, on ju. Aga Maasing teoses kohtub selle lõviga. Nii et... Ma küsiks su käest seda, et kui sa rääkisid, et näiteks siin kutsuti... Berliini siis mingisugusele väga huvitavale düstoopiliste kirjandustööste. No see on ja, ikka, jah. Mingisugusele üritusele, et kuidas sul, no ütleme, et Gogoli disko siin on kirjas ka, et sellest sa said Euroopa Liidu kirjandusauhinna, et kas see on selles mõttes muutunud, et kas sul nüüd postkasti tulebki selliseid mingisuguseid veidraid kirju üle Euroopa, et tule siia üritusele, tule sinna, tule aruta selle üle. Tuleb küll, näiteks eile mul tuli selline kirja. Et tulevad mingid Soome kriitikud tahavad kohtuda, on ju, ja
ja mul on olnud siin viimase ajal jah, aga no mõned raamatud on ka müünud päris hästi läänes, et ma võibolla olen läänes isegi paremini müünud kui Eestis mõnikord. Mm. Kuigi Kogoldiskol läks väga hästi, et ta oli mingi 6 või 7 trükki tegelikult, et ta müüs tuhandeid nagu või isegi üle 5-6 tuhande. Aga kas sa nagu märkasid, et kas see Euroopa Liidu see kirjandusauhind nagu see muutis midagi kardinaalselt siis? No eks ikka natuke muudab, et kindlasti jah, ikka... Need kirjastajad üle Euroopa tegelikult vaatavad neid lehekülgi seal ja mis ilmub ja sa oled mingis võrgus sees nagu. Aga viimane kord mul oli väga lõpus, mul ilmus Leenini valss, eelmine romaan ilmus soome keeles. Ja ma tegin suure soome turnee ja käisin ka Kotkas ja Kotka on vana kommunistlik linn. Ja kohale oli tulnud väga palju rahvast, osad inimesed, üks inimene oli tulnud oma Leenini kujudega kohale või laua peale. Pubis toimus see esitlus. Ja tahtis mulle anda ka Leenini märki ja oli väga kurb sellepärast, et Kotkas oli just maha võetud Leenini pea, mis oli Tallinna linna kingitus. Mm. Ja see kohtumine nende, ütleme, vanade Soome kommunistidega, see üks värvikamaid õhtuid eelmine aasta, ma ütleks, et noh, vahest nagu noh, näkkab, võid ka sattuda mingisse kohta, mis on nagu täiesti ulmeline atmosfäär, no ulmelisem kui isegi see Def Cafe, ma ütleks, nagu, oli see õhtu Kotkas nagu. Aga selle kingituse võtsid vastu? No ei, aga tõrsid tohutult raamatuid on ja kirjastajalt. Ja nüüd nad on tulnud vahest ka kurtma vist ühele selle ürituse korraldaja, et nemad mõtlesid, et selles raamatus Leenin on noh, kujutatud ikka kangelasena või kuidagi või. Aga tuleb välja, et kassid tapavad Leenin ära Tartus. Et sa ei ole lugenud seda raamatut. Vist seda ei ole siis, jah? Ma pean selle saatma selle. Mm-hmm, saada, jah. Ja see on selles mõttes, ma hakkasingi mõtlema sellele, et tulevad sellised kutsed ja sul on hästi huvitavad suksed kohtumised, et ütleme keskmise Eesti kirjaniku maailmast sinu kirjandusmaailm ikkagi erineb täielikult, et keskmine Eesti kirjanik käib siin teeb Tartus ja Tallinnas ühe esitluse ja siis ongi läbi. Jah, ja mul on ikka plaanis praegu veel, ma tahaks teha ühe esitluse Tšehhis ja mulle meeldib väga selline linn nagu Pilsen. Pilsin Urvelli, ma tegis sünni, kellele see ei meeldi, et see nii. Aga noh, ta on selline 200 000 elanikugi linna, kus on suured õlletehased, aga see on väga lahe vanalin. Ja ta on niimoodi Müncheni suunas, on ju, ütleme Praha siis vasakule üles. On ju. Et ma seal tahaks teha, seal on väga lahe ka nukumuuseum, mind on alati marionetid huvitanud. Ja mulle meeldib Lõunatsehis üks selline linn nagu Trebon, see on ka väga lahe keskaegne linn. Ja kus võrres ka see, need alkeemikud Dee ja Kelly töötasid Trebonis. See on siis 8000 inimesega linn, kellel on palju uhkem vanalinn kui Tallinnal, ütleme nii. Lihtsalt keset loodust. Mm. Ja see on Schwarzenbergide suur palee ja nii edasi, väga lahe koht on. Ja võibolla ka Madridis võiks teha ja... No, kõik need linnad äkki võiks läbi käia, mis siin teoses ka on. No, Madrid on juba palav. Ma pigem läheksin üles. Nagu. Ma nagu, mul on kurb mennendi inimeste pärast, kes seal lõunarannas on sunnitud leesitama oma vanaduses. No, sellepärast nad vist kõige palavamal ajal pikutavadki. No jah, aga vaata see kliima ikkagi, ma ei oska öelda, kas ta muutub või ei muutu, aga noh, mingid lühikesed kuumalained on nagu päris hullud tegelikult ja Ja ka ütleme see need põlengud. Hispaania on ju ka põles päris korralikult tegelikult. Ja. Et ei, noh, selles mõttes, vaata, ega mina elasin ju Viljandis kogu aeg. Noh, ma olen ju Tartus alles nüüd 3-4 aastat olnud. Et ma olen tegelikult sellest kirjanduselust võrdlemisi kõrval tegelikult. Va. Et Tartus meil on oma salong, on ju. Iga kuu ühel laupäeval on meil kuriositeetide salongus. Doktor Siim Lillega, kes on esoteeria uurija akadeemiline. Ja me võtame selliseid teemasid, mis meid ennast huvitavad. Noh, näiteks 9. märtsil esineb meil selline tändikirjanik nagu Kaspar Jassa, ka DJ, ja tema räägibki tändidest. Et me uurime mingid teemasid. No näiteks me vaatasime, üks nädal vaatas, vaatasime seda õudsat filmi, seda Winnie Puhhi uut õudusfilmi. Seda ma ei ole ka nendest. See on väga halb. Ja no, meil on seda erinevad külalised, on sellised prantsuse keele tõlkijad, ja, kes tegelevad mingit, kes on tõlkinud näiteks mõnegi esoteerilise teose, siukse peenema. Ja. Sellised tavalised esoteerikud meie juures ei käi. Ja meil on oma publik, aga publik on ütleme 20-30 inimest, kes on väga truud ja
väga asjatundlikud, ütleme nii. Mm. Nii et noh, ma olen loonud mingid omad mullid, on ju. Ja viimati, viimati, kui sa käisid mul saates, siis see oligi vist, et sa olid saanud, kas sa olid just Tartusse kolinud just või olid saanud Tartu linnakirjanikuks, ma mäleta, aga sellest Tartust me rääkisime ka päris. No, see oli väga produktiivne aeg, jah. Mm-hmm. See linnakirjanik, vaata, see on ikka ainus Eestis nagu. Ah, see oli aastaks ajaks siis, jah? See on aastaks ajaks, sa saad ühe palga, mm-hmm. keskmise palga, et see on super luks. Ja no selles mõttes see Tartu ma väga kiidaks nagu, jah. Mis sa selle aastaega, kas sa juba kirjutasid seda või? Mul ilmus Lenini valss ja ma hakkasin seda kirjutama, jah. Ja. Noh, Lenini valss on Tartu nagu. Aga noh, siis ju me avasimegi Kongo Tango, jah. Ega seal oli, ütleme, ega seal hoobi vahet nagu ei olnud, jah. Ja käisin Tamperes Tartut esindamas, on ju, mingid messidel, jah. Et väga, väga lahe aasta oli nagu. See linnakirjanik asja on nagu väga hea asja, et noh, Tallinnas võiks ka olla ikkagi. Mm. Linnakirjanik tegelikult. Ja meil on siin tasuta ühistransport selle asu. Sa bussiga tasuta sõita. Tasuta takso võiks olla. Ja võt, selleks veel parem. Jah. Aga kui vaadata nende raamatute ilmumisaastaid näiteks, et sul on siin üsna täpselt iga kahe aasta tagant, et kas sinu arust ühe romaani kirjutamiseks, ühe hea romaani kirjutamiseks ongi kaks aastat on no, paras aeg? No tegelikult see on selline lugu, et kui saaks näiteks kirjaniku palga, mida ma ei ole kunagi saanud, on, ja, siis loomulikult ma kirjutaks kolm aastat, aga ma päris nii uimaseks siis ainast nagu lasta, on, ja. Aga ma arvan, seda vaata iga aasta ei ole mõtet nagu avaldada mingit suurteost, siis see ei ole suurteos. Ja. Mm-hmm. ja samas noh, ega ma nagu väga palju paksemat raamatut võibolla ka ei tahagi kirjutada. Võiks lihtsalt kolm aastat kirjutada umbes samas mahus. Et selles mõttes, et noh, see on nagu dirigent vaata, et kui ma ei ole muidugi näinud kunagi seda, aga ma kujutan ette, et see, kui dirigent dirigeerib, on ju, siis tal on ees vaata erinevad read seal ikkagi, noodid. Noh, mingid torud on ju ja viiulid ja. Ja ta peab jälgima, on vaata nii kõik ridu. Ja ütleme niimoodi, et mina ei ole väga, väga paksude raamatute dirigent, et mul hakkavad need read ühel hetkel, ma nagu tahaks nüüd koputada, ütleme nagu vastu lauda öelda, et nüüd aitab on ju. Kuigi ma olen kunagi näinud, kuidas see Kergijev, vaata see suur Peterburi tohutu, üks Venema kuulsamaid dirigente, ma käisin kunagi Peterburis kontserdil ja Mariinski teatris ja ta kõigepealt hilines 45 minutit, siis kõik rääksid foies, ah ta on vannis, see on alati nii, ta on vannis. Siis ta tuli ja ta vaatas, et tal ei olnud seda dirigendi keppi ja ta võttis taskust Hamburgi ja juhatas mingisugus praamsi nagu. No, see on tegija, mm-hmm. kuigi nüüd ta on muidugi põlual praegu, sest ta on mingi Putini sõber. Ja või siis, kui võrrelda jooksumaailmaga, siis võibolla sina oled sprinter, mitte maratoni jooksja. Aitäh komplimentist. Et kui võrrelda selle raamatute pikkust, siis kiire pauguga. Ei, no ega ta maht on ikkagi, ta on romaani maht ongi. No, et üle 200 000 on nagu romaani võistusel on. Eks ta ikka seda on. Kõige paksemist on mul Kongo Tango. See oli võibolla ligi 400. Mm-hmm. Tähemärki siis. Jah, seda minu jaoks on juba nagu palju. Mm-hmm. Kui palju sa ise Eestis ilmuvaid raamatuid loed? No, eks ma ikka loen, tähendab, et ma loen põhiliselt siis, kui ma nagu arvustama pean ja niimoodi, et siis päris süstemaatiliselt nagu ei loe, aga noh, mingid selliseid, kui mingi asja huvi äratab, siis ikkagi nagu loen. Mis on parim Eesti raamat, mis sa oled viimasel ajal lugenud? Ma arvan, et Lutsu mälestused Oskar Lutsust, et see on pole diplomaatiline vaata, ei saa midagi nagu, kuigi oota ma korraks mõtlen, tähendab ei, no väga hea raamat näiteks, millest ma pidasin ka parnalt tagasi akadeemilise ettekande, Viljandi akadeemilises klubis on selline asi olemas, väga lahe klubi. Von Wegensack, üks ikka Balti sakslane, ja temal on teos Janne ja Jaska 20. sajandi alguse armulugu Tartust,
ülilahe asi, annab täielik ülevaate kõikidest bordellidest ja igasugustest kahtlastest kohtadest ülejääl, siis teisel pool ja muus Balti-Saksa armu lugu eestlase ja Balti-Sakslase vahel, aga õnnelik, mitte nii nagu Tammsaarel õnnetu. See on nagu sa enne ütlesid, et igas raamatus peab ikkagi armastus sees olema. No parem on, ja vaata, parem on, no veel parem kui elus on ikka, armastust ütleme nii. Aga huvitav, kas on parem, kui on õnnelik armastuslugu või õnnetu, sest üsna tihti on õnnetud. Ma päris ikka, seda peab küsima vaata sellised autorid, kes kirjutab niisugused B-kategoori armastusromaane. Mm-hmm. Tema on seda asja uurinud. Ma arvan, et minu jaoks ta jah, ei ma. Ma kujutan ette, et ikkagi see... Mina on niisugune algaja. See sama põhimõte, et miks on üldse halvad uudised müüvad paremini, et tundub, et see konfliktne asi või see, kui midagi sitasti läheb, et see ikkagi lendab paremini. Jah, aga ma ei usu, et inimesed tahavad tohutud mingitest traumadest lõpuks ikkagi lugeda või. Vaata, maailmakirjanduses on ka need lained nagu käinud, et ma mäletan, see mõned aastat tagasi kirjutati haigustest näiteks, müüs hästi, väga hästi. Väga palju nagu oli messidel mingid raamatuid, kuidas keegi on mingid haigust põdenud. Siis oli mingisugune laine, kus olid hästi eksootilised tegevuskohad, näiteks mingi Kabuli raamatu poemüüja ja... Aga noh, see tohtu, ma ei tea, need traumad ja läbielamised, et no näiteks minu raamatus ei ole ju seksi. Aga ma ei ole kunagi hakkanud nagu mingitesse teemade ringidesse nagu laskuma, ütleme nii. Keegi kunagi ütles selle kohta, et ala, et kui esimese 7 lehekülje jooksul ei ole mingit seksisteeni. See on halvekeelised näha. Et siis paneks raamat käest. Kuigi mul tuleb meelda, et mustas päikeses on päris lähedane see, et Kreutzwaldi kurg heidab ühte Liidia Koidulaga. See on seal õhus igal juhul. Ja ma ise kunagi olen proovinud kirjutada ja siis ma vist üritasin... Proovinud seksida. Seda ei tea. Aga ma üritasin kirjutada mingit seksisteeni ja siis on... Ma olingi täiesti sellises olukorras, et kas nüüd läheneda sellele nii-öelda poeetiliselt ja niimoodi ilusti läbi lillede midagi rääkida või puhast ja panemist on ju hakata siin kirjeldama. Vaata isegi Jaan Kross komistas selle ühes tema hilises teoses, kas oli Paigal lend või mis selle, no üks vähem tähtis teos tegelikult Jaan Krossile, on seksitseen ja no, kui ma õigesti mäletan, siis seal oli keegi kombineega ja tähendab, no see läheb algus peale alasti. Rikkus ära või? Ütleb niimoodi, et isegi Krossi jõud ei käinud sellest üle nagu. Võt see on jah, et kuidas teha seda mitte imalalt, aga jah, võibolla vähesed oskavad seda. Need, kes teevad näiteks seda mingisugust, mitte isegi B-kategooria, vaid ma ei tea, mingit CD, X-kategooria neid romaane kirjutavad. Võibolla see sama, kes seda Winnie Puhhi õudusfilmi tegi, kus Puhh tapab inimesi, võibolla tema teeks huvitav. See oli ka seksi muideks. See oli väga huvitavat. No sinu raamatute edu põhjal siis saab öelda, et armastus peab olema, aga seks ei ole vajalik. No ma nagu loodaks niimoodi, jah, et seksi saab mujalt ka, et üle jäält kuskilt. Et noh, raamatul praegu läheb küll väga hästi, et ma ei jõua raamatupoodi nagu juurde viia raamatud isegi. Mul on raamatud nagu kodus, on ju. Ja siis ma pean neid ise viima pakkidega, on ju, ja see on päris suur vedamine olnud siin viimasel ajal. Et praegu on kogu aeg juurde tellitud ja mulle tundub, et tal läheb päris hästi nagu. Kuidas sa selle raamatu kirjastanud on Lepp ja Nagel, see ei ole sinu kirjastus? Lepp ja Nagel, see on Kristen Männma. Aha. Kuidas sa sellesse suhtud, et nii paljud ju nüüd kirjastavad ise raamatud, annavad ise välja? Aga kõik minu raamatud on, peale ühe raamat on Lepp ja Nageli väljaanne ja tema on ka minu manager. Et tema teeb ka kõik minu välislepingud ja... Kui ma kunagi Brüsselis olin, seda tõi mul isegi iga hommik päevakava, mis mind ootas, kellega ma pidin kohtuma. Et Männma on ka kujundaja, ta on super kujundaja. Ta on Hollandis õppinud ja need on tõesti ilusad kujundused ja ta on nagu super manager. Mul ei ole mitte midagi halba öelda. Tal on väga ingliskeelde, neil on Ameerikas on ju. Ja suhtleb igasugust. Ja üks keerulisemad kirjad ma saadan kõik Männmaale ja Männma lahendab neid. Ja väga hästi lahendab. Et mul noh, ilmus ju ka Ameerikas raamat on ja väga väga korralikus kirjastuses tegelikult.
Seda peab tõesti ütlema, et see kujundus on ikkagi fantastisem peal. Aga see on noh suhteliselt tõlkematu raamat ilmselt, see Def Cafe vaata. Et... Ma kusjuures mõtlesin lugedes, et kuidas nagu jah. Seda tõlkida. No siin on ju vaata järelaimatud Uku Maasingud näiteks ja, kirjaviisi ja noh, ega välismaalane sellest suurt midagi aru ei saa. Ja, aga üle seda üldse, enam on teha raamat eestlasele. Jah. Et üldse, et kuidas saada välismaal aru, et kas on Ü-täht või Y-täht või mingi selline... Või et kui Tammsaare on Pariisis ja vaatab ja võrdleb seda, ma ei tea, mingi albuga seal on ja mm-hmm. siis välismaale selle või see vist tõesti ei ütle mitte midagi. Ja. Aga no iga teos ei pea olema selline, et tohutult tõlgitakse või mm-hmm. Eesti rahval on ka raamatud vaja. No jah, selles mõttes pealkirja ei peakski tõlkima, see lennaks. Kas sul on, kuidas sul pärast raamatu ilmumist on, kas on selles mõttes, et ongi meie jaoks on kõigi, kes need seda nüüd loevad on ja see on uus asi, uus ja põnev, sina oled seda 2 aastat kirjutanud, sina enam väga, ma ei tea, kas sa mõtled sellele või kuidas, kas sul tekib see efekt, et nüüd me hakkame minu jaoks nagu juba vanast asjast rääkima? Ei noh, praegu veel ei teki, sest täna kui me seda räägime, siis mul on õhtul on nagu Tallinna esitlus ja järgmine nädal on Tartu esitlus ja et praegu veel ei teki, et ma olen esitlused teinud ka alati, mul ei ole päris tavalised esitlused olnud, et mul on seal alati veel palju esinejaid, igasugused ooperilauljaid ja No üldiselt on sõbrad. Ühega rõks ooperilaulja tervitusi Urmas Põldmaale tuli isegi dressiga kohale, kuna ta parajast oli vanemuises mingi proovi tegemas ja ta tahtis mulle esitlusel esineda, aga ta ei viitsin teise riideid panna, siis ta laulis aariaid dressiga näiteks. Ja no aastate jooksul on neid hästi lahedad esitlusi olnud. Oleme teinud mingisugust mõõga võitlust ja jumal teab mida ja... Et täna on ka plaanis, näiteks ma tõin autoga paar Ida-Aafrika oda õhtuks ja mul on üks odamees on tellitud kohale. Aga odad on sul endal autos? Jah, ja mul on ka praegu on autos, jah, no ma loodan, et nad alles on veel. Ja mul on ka kaputsiinide seda tinktuuri Prahast Loretta kloostrist, mis on 80 kraadi. Ja mida peab võtma 3 tilgakaupa, seda ma saab rahvas maitsta ja no ikka peab olema nagu lõbus ja huvitav, igaveid või olla on põhiline. Aga see on tõsi, sest kui ma Tartus elasin, siis ma käisin mõnedel raamatu esitlustel ja ma ei mäleta, kuidas seda nimetati, kas mingisugune tädikeste klubi või kes need kõik mingid vanatädid käivad raamatu esitlustel veini oomas. Toiduklubi. Jah, midagi sellist on ju. Ja noh, esitlused ka tihti peale ongi igavad, et on kas siis vesteldakse kirjanikuga või kirjanik ise nagu loeb ette midagi, aga noh, sa tuled nagu mingit loengud kuulama on ju, et... Ja kus selle see, ei no, ega see vaata mingi vestlus ei ole ka halb, on ju. Et on ka ju, noh, targa inimesega vestelda, siis on endal jälle, vaata, autoril on huvitavam tegelikult, on ju. Aga see toiduklubi on väga väärikas kogukond Tartus, see käib kõikile üritustel. Ja selles mõttes, et ega ka on üritusi, kus on võibolla ainult 2 inimest, muidu. Aga tuleb nagu saali täis, on ju, tuleb mingi 10 toidumajast inimest, on ju. Ja ega kõik, noh, annavad kätpidi teretavad ja kõik tunnevad üksteist, on ju. Ja ega seda joont on küll raske tõmmata, kus see joon nüüd nagu toidu ja kultuuri vahel läheb või kes on nagu õige kuuleja või kes ei ole või see on mõtetu jutte. Et selles mõttes ta ei noh au nagu inimestele, kes ikka käivad üritustel. Mm-hmm. Aga täna ma arvan, läheb maja täis. Siin ei ole nagu küsimustki. No väga hea. Siin võikski siis kokku tõmmata. Et edu sulle raamatuga kõik, kes siis praegu seda vestlust kuulavad, minge siis poodi ostke üks... Death Cafe. Ja on võrdlemisi oda võrreldes. Palju maksab? Poes on ta vist alla 25, aga üldiselt on raamatud juba noh, ju 30 plus mm-hmm. tegelikult. Ei. No igates, aitäh Paavo, et tulid ja rääksid. Kuule, aga tänan kutsumast. Eesti Esu